amyu hte mungdan gaw gap ga, ngu ai ndai gaw, dai ni na anhte a KBC ga baw rai nga ai. Anhte a ga baw ni wa KBC hpung shawa ni lata dat ai ga baw wa, laning hte laning, shi jai lang na pandung tawn ra aten hte hkrak hkrak rai na, anhte ga baw ni hpe lata la ang ai hpe sharin la lu ai. Ndai nan, Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi lam woi ai hku, galaw sa ai lam rai nga ai, ngu na mu lu ai hku re ngaw. Rai yang, shawng nnan e ga nhpaw kaw e hti mayu ai. Karai Kasang gaw mungkan shinggyim masha ni hpe hpan tawn da nna, amyu sha langai hku tawn da ai lam gaw, manu dan dik ai lam rai nga ai. Chyum laika hta yu yang, amyu sha langai ngang karin lu na matu, dai amyu sha ni hta lit kaba rai nga ai hpe mu lu ai. Amyu langai mat mat na matu, mungkan masha ni kadai mung n galaw lu ai. Ga shadawn, mungkan ntsa hta Yuda amyu mat mat na matu, Haman mung galaw sai, Hitler mung galaw sai, rai tim, dai ni du hkra naw karin nga ai. Tinang a amyu mat na matu, tinang a amyu hpe manu n shadan ai ni sha galaw lu ai. Dai majaw, amyu hte mungdan hpe gaw gap lu na matu, dai amyu mungdan sha ni a sak hkrung lam gade ahkyak ai, ngu ai hpe mung, anhte sharin la mai nga ai, ngu na ga nhpaw kaw tsun mayu ai. Tsun mayu gaw, mungkan ntsa hta Karai Kasang hpan da amyu 10000 jan, 12000 jan nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai kaw na amyu nkau mi mat mat masai. Rai tim, Karai Kasang hpan da amyu langai mi mat na matu gaw, kaga masha ni galaw na n lu ai. Tinang tinang manu n shadan ai shaloi she ndai amyu gaw mat lu ai, ngu hpe tsun mayu ai re ai. Ya ndai ga shadawn na mungkan ntsa kaw e, Chyum laika kaw mung e, mungkan a labau kaw mung yu dat ai shaloi, Yuda amyu masha ni yawng hkra hpe shamat kau na matu, Hitler, sorry, Haman, grai shakut sai. Nisan shata kaw, Yuda amyu nga manga mahkra hpe shamyit kau na matu, hkawhkam kaw na ahkaw ahkang ma lu sai. Shi grai shakut sai. Rai timung, tinang a amyu hpe manu shadan ai, tsawra ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Yuda amyu masha ni gaw, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai hte maren, mau na zawn re nna, mahkrun ni Karai Kasang hpaw ya ai hte, Yuda amyu ni yawng lawt lu sai re. Dai gaw Chyum laika gaw, mungkan hku na bai yu dat yang, Hitler, Ju amyu masha ni hpe mungkan ntsa kaw n nga mat hkra, mat mat hkra, Hitler galaw ai. Hitler tsun ai ga ni hpe e, ndai hkan hti yu yang, labau kaw hkan hti yu yang, myit hta grai hkam sha ai. Hitler gaw tsun ai, shi npu kaw na, shi a salung sala ni hpe shi tsun ai, Yuda amyu ni hpe nanhte kam ai hku ngai shamyit ai, nanhte a hpang kaw ngai nga ai, manghkang mahkra ngai lit la, nanhte kam ai hku shamyit u, ahkyak ai gaw Yuda amyu n mat mat na matu sha re. Hitler dai ga tsun ai re. Dai ni majaw shanhte ni masha sat poi galaw, shanhte labau laika ni hpe e hti yu dat yang, grai shanhte masha sat poi hpe grai pyaw hku galaw, ma chyangai ni hpe lamu de kabai shalun dat di na, npu kaw na nri hte ja tawn da i, dai jang gaw ma chyangai wa ntsa na bai hkrat wa hte raw nga yang, i, gara hpung san hku na si ai. Ndai ma na nsen gaw gade ngoi ai, ndai ma gaw ngoi bang ngoi ai, braw nga hte yaw, dai hpe shanhte ni gaw grai yu chyai, pyaw chyai, chyam chyai, i, degree htum hkra, shanhte a hpang kaw Hitler nga, gara hku mi galaw yang galaw, Yuda amyu mat jang rai sai. Ndai daram du hkra shakut timung, amyu hpe e manu shadan ai Yuda amyu ni a majaw, dai ni, anhte Yuda amyu ni mungkan kaw n mat ai. Dai ni majaw, tinang a amyu hpe mat mat na matu gaw, dai amyu hpe manu n shadan ai ni, tinang nan tinang galaw yang she mat nga ai, ngu na hpe e, ga nhpaw hku na tsun mayu hku re. Rai yang, ngai kalang mi na sharin hpawng langai mi kaw na ga ai. Ninu Kachin, anhte Kachin ngu hkum tsun, kaya kahpa re ai. Kachinဆိုတာ သေးသေးလေး၊ သေးသေးလေး၊ ကမ္ဘာကြီးပေါ်မှာ သေးသေးလေး။ ငါတို့လူမျိုး မပြောနဲ့၊ ရှက်စရာကောင်း။ ဒါကြောင့် ဘာလူမျိုးလဲ။ ယေရှုရဲ့လူမျိုး။ ဘယ်သူ့သားသမီးလဲ။ ယေရှုရဲ့သားသမီး။ ဒါဟုတ်ပြီ။ Dai hku sharin ai nga, dai majaw ma langai mi hpe ngai san yu ai, nang ndai sharin hpawng kaw madat na gara hku hkan hkam sha rai ngu she, i, anu ma tsun ga ai da. Ndai Myen mung kaw nga nna, Kachin kaw lawm ai hte, Bama kaw lawm ai, gara kaw lawm yang kau hkrat ai i, ngu yang she, Kachin kaw ting ting di sha re majaw lawm jang gaw, kaba kaw lawm yang hkrat ai, ngu ga. Kasha hpe kanu sharin ya le i, dai gaw, ma dai gaw ngai hpe bai tsun dan ai majaw, kaba kaw lawm ai gaw hkrat ai. Dai Kachin kaw ting ting di sha re majaw i, dai re majaw ngu tsun ai. Kai hkawm yu yang e i, ndai zawn re gaw ni law law nga ga i, dai re majaw dai ni, anhte a ramma ni hpe sharin ai shaloi hkan e nga, anhte ni kalang kalang gaw kai na ga i, hkrit taw na Yuda mung shi, Helata mung shi. Dai re majaw gaw, Yuda hku ma hkum tsun taw nga, Kachin hku ma hkum tsun taw nga, hpa hkum tsun taw nga, kaya kahpa re, anhte ni gaw, Karai Kasang gaw amyu mung n nga ai. Dai re majaw, yawng ga gaw Yesu a amyu nga jang, okay, nga na, anhte hpe sharin ai mung law law gaw nga na re i. Nga jang gaw, ndai gaw yu dat ai shaloi, hkrit taw na Yuda lu mashi, Helata lu mashi, ngu gaw hpa hpe tsun ai nga jang, anhte yawng chyeju lu re ai. Ndai gaw, hkye hkrang la ai chyeju gaw, yawng a matu maren sha re. Hkye hkrang la ai chyeju gaw, Kachin ni na matu sha n re. Myen ni mung mai lu ai. Gala ni na matu mung re. Mawa ni na matu mung re. Hkristu hta hkye hkrang la ai chyeju gaw yawng a matu maren sha re. Ndai hpe tsun ai she rai nga ai. Rai timung, amyu langai mi ngu na nga pra na matu gaw, n ahkyak ai ngu hpe tsun ai n rai nga ai. Dai re majaw, Chyum laika gaw yu dat ai shaloi e, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 gaw yu yang, ngai nang hpe amyu kaba shatai na, ga ntsa hta masha amyu shagu tsun ai. Masha amyu shagu nga na tsun ai re majaw, amyu, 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 amyu ngu na Karai Kasang hpan tawn da ai. Mungkan hpe nampan tsun zawn e na n bung ai masha ni hpe Karai Kasang gaw hpan da ai ngu hpe sharin la nga ai. Dai re majaw, dai ni anhte hpe Kachin hku nna hpan da na, anhte hpe e mungdan jaw tawn da i. Dai re majaw, ndai gaw anhte a matu Karai Kasang jaw tawn da, manu dawdan n lu ai lam re majaw, ndai hpe e gaw gap sa wa lu na lam gaw, ndai amyu hpe mungdan hpe manu shadan ai anhte a lit re ai ngu hpe ga npawt kaw tsun mayu ai. Rai yang, Chyum laika kaw na hpe anhte hkaja mat wa shaloi, mungdan jahten shamat kau hkrum ai amyu sha ni a tsin-yam langai hpe ba anhte jawm yu ga. Ndai gaw dai ni anhte hkam sha hte kade ram bung ai ngu hpe jawm yu ga ngu tsun mayu ai. Ndai Chyum laika hpe hti dat ai shaloi, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 137 daw kaji 1 kaw na 9 hpe anhte ni yu dat ai shaloi e, ndai Chyum laika gaw jahtum daw de na hpe nnan daw jang anhte ni, grai mau na zawn nga i Chyum laika. Ndai gaw yu dat ai shaloi, na a ma chyangai ni hpe la nna, nlung hta adit ai wa gaw a nga ai. Chyum laika gaw tsun ai i, na na ma chyangai ni hpe la di na nlung gaw adit ai. Ma chyangai hpe nlung gaw, lungrawk gaw, akyin baw she ayai hkra, adit adit ai ni gaw a nga ma ai. A lu ai, Chyum laika gaw a lu ai ngu gaw, kabu gara lu ai lam hpe tsun ai. Nang gaw Chyum laika ndai hpe ngai magai myit shang sha e, hpa majaw ma chyangai ni hpe adit sat ai ni gaw a lu ai ngu tsun ai i? Ngu ai hpe e, anhte yu dat ai shaloi gaw, shawng kaw na anhte hti dat yang, hkrai shi a labau hpe yu dat yang, aw, dan nga nan gaw rai nga ai, ngu na sharin la lu ai i? Ndai Israela amyu masha ni, Yuda amyu masha ni a kraw madai ai nsen de, dai aten hta Yuda amyu masha ni gaw, i, BC 500 ning jan gaw shanhte ni hpe e Babilon ni bawng shadum kau ai. Bawng shadum kau ai shaloi, Babilon mungdan gaw bawng dung mat wa shaloi e, ndai Babilon ni gaw shanhte ni hpe tsun ai, nanhte na Karai Kasang grai byin ai nga, nanhte na Karai Kasang grai ram ai nga, nanhte a Karai Kasang mahkra dang di ai nga, nanhte a Karai Kasang gaw shagrau shakawn ging ai Karai Kasang re ai nga, nanhte tsun ai. Gai, ya dai ni hpa baw dang di lu ai? Ya mung shakawn yu mu lai. Htaw, nanhte na tingse ni hpe mung mahka hpun gaw noi tawn da. Dai ni hpe tum di na shakawn yu mu lai. Nanhte a Karai Kasang grai nan atsam rawng ai, dang di lu ai Karai re nga nanhte tsun ai re, gai ya shakawn yu mu lai. Shakawn ga hpyi nga ma ai. Babilon ni, i, Babilon amyu ni gaw anhte a shakawn ai ga hpe hpyi nga ma ai. Ning re shara gaw anhte gara hku shakawn lu na ta? Ning re shara gaw shakawn yang, anhte a shinglet ni gumra gaw kap lu ga. Ndai Israela amyu masha ni, Yuda amyu masha ni a maroi nni ai hte kraw madai ai sharu shayawt ai ga she rai nga ai. Dai majaw shanhte kaw kun ai le i, dai majaw gaw ndai Babulon ni na kasha ni hpe lunglawng kaw adit sat kau lu taw gaw, mai na wa, shanhte dai hku hkam sha. Dai ni anhte ma, hku hkam sha na le i, anhte kyu hkyi ga ni nkau mi gaw hkan madat yu yang, grai hkrit na zawn nga, Karai Kasang e, nam maling hkan di na, nam maling hkan na numru numrawn ni mahkra lapu tai di na, hpyen wa hpe manai, anyin sat kau lu hkra shaman ya ni. Pala langai mi dinghpren dat yang, hpyen latsa nyawk rai u ga. Anhte kyu hpyi ga gade lam, shanhte na hpyen nbungli ni myi le le katut di nna, lungrawk kaw anyap si mu ga. Anhte mung ngai gaw kyu hpyi ga de hkan madat di na she, hpung sara ma de malap kau na she, amen, rai u ga, rai u ga, lu de hku ni myit wa ai aten ni, anhte gaw lungrawk rai na le i, hpyen ngu jaw, kadai ngu jaw, n tsun sai le i, dai re majaw gaw, ya ndai Yuda amyu ni hkam sha ai re i, ka-un ai, shanhte na ma chyang ai ni hpe lungrawk kaw adit sat, adit sat rai di naw gaw, dai nan a lu ai lam rai sa, shanhte hte hku hkam sha ai. Hpa majaw shanhte hte hku dai ram du hkra nan hkam sha ra ma ta, hpa majaw dai ram du hkra hkam sha ma ta ngu hpe, Chyum laika kaw matut na yu ai shaloi, 2 Hkawhkam, daw kaba 25 hpe e hti dat ai shaloi, mungdan up hkang ai hkawhkam Zedekia, dai aten ndai Yuda hkawhkam ni na hpang jahtum na hkawhkam gaw i Zedekia rai nga ai. Zedekia hpe rim ai, shanhte a up hkang ai ningbaw ningla hpe rim ai, rim di na shi a man e kasha ni hpe sat ai. Dai ni anhte kanu kawa ni a matu hkam jan n lu hkra hkam sha gaw, tinang machyi tsin yang hkrum na hta, tinang a man kaw kashu kasha ni hpe zingri zingrat dan ai tsin yam gaw, hpa hte mung galai n lu hkra hkam sha yak la ai tsin yam re ai. Ya Zedekia man gaw shi kasha ni hpe sat ai, ngut nna, hkawhkam Zedekia a myi hpe baw kau ya nna, hkanghkyi hkang hte gyit di nna, Babulon mung de rim mat wa ai. Hkawhkam wa hpe rim ai, kashu kasha ni hpe shi man kaw sat ai, sat ngut na dai shingran pra pra myi kaw nan mu taw nga hpe galun baw kau ya, shingran kaw tapung ayat bang da shangun ai, ngut na myi galun baw kau ya ai, hkanghkyi hkang hte gyit di nna, Babulon de woi mat wa ai. Tinang a mungdan up hkang ai ningbaw ningla hpe dai hku galaw ma ai. 2 Hkawhkam daw kaba 25 daw kaji 7 kaw rawng ai. Ngut jang daw kaji 9 kaw gaw, nawku htingnu, hkawhkam htingnu, Yerusalem na nta kaba ni hpe wan nat kau ya ai. Dai ni anhte yawng a matu grai kamhpa shara gaw nawku jawng re ai. Anhte sama ginwang ni ma, anhte ja hku ni ma, hpyen hprawng hprawng na re shaloi gade ram du hkra kamhpa gaw, n-gu ni, n-gu ni, n-gu ni, nawku jawng kaw, nawku jawng kaw, ndai nawku jawng shingdu na gaw, kaw tinang lu ai n-gu ni hpa ni na ni yawng hkra, dai kaw wa zing ai rai nga, kamhpa le, nawku jawng shara hpe sha gaw koi kau ya, kau wa, ngu na hkam sha nga rai nga. Rai timung, dai nawku jawng gaw yawng hpya kau ai. Nawku jawng kata kaw na punghkum a jaga gak rai li dik ai hpe, shinggan de lu hkra hpai shapraw di na shinggan kaw jan lam, marang lam galaw kau ya ai. Yuda amyu ni hkrum sha ai, dai hku nan rai sai. Dai hpe e anhte 2 Hkawhkam daw kaba 25 daw kaji 9 kaw mu ai. Ngut nna Babulon hpyen hpung ni na Yerusalem mare dinghku ni hpe jahten sharun kau ya ai. Moi na ni gaw tinang a mare hpe dinghku kum ai. Ya dai ni na aten hta chyawm anhte n kum sai le i, rai timung, mare dinghku ni hpe kum tinang ashim alum rai nga ai, shim ai gaw mahkra jahten sharun kau ya ngu lachyum re ai. Ngut ai hpang, mare kata kam nga ai mung masha ni hpe bawng shadung ai. Bawng shadung ai ngu gaw, shanhte ni hpe rim di na, woi mat wa ya. Grai bung ai, grai bung ai, grai bung ai. 2 Hkawhkam daw kaba 25 daw kaji 11. Ngut jang, Yuda mung na manu dan ai arup arai ni hpe la mat wa. Manu dan ai nga manga mahkra hpe Babulon mungdan de la mat wa. Manu dan ai rai hpa pyi n mai tawn na i, yawng hkra la mat wa ya. Anhte a prat hpe e shingran di na, Yuda ni hkrum sha tsin yam hpe e anhte shingdaw nna sharin la lu na matu re ai. Bai na, mung masha ni hte mare masha ni hpe sat nat, sat ai, nat ai, i, 2 Hkawhkam daw kaba 25 daw kaji 18 hte 21 gaw Babilon ni galaw magam bungli rai nga ai, ngut nna Yuda mung hpe up hkang na matu Babilon ni a ga madat ai masha hpe hkawhkam shatai da ai. Hkawhkam yuk de yuk, hkawhkam san ai. Ndai Yuda ni hpe up na matu hkawhkam san ai. San tawn da na, dai shanhte Babilon ni tsun ai hku raw ndai hkringmang wa hkan lu ai. Mung masha ni Egutu mung de hpyen hprawng hprawng ra ai. Tinang a mungdan kaw sha nga yang n shing sai, bawng dung hkrum sa na, nga jang gaw Egutu mung de hpyen hprawng hprawng ai. Hpyen yen, hpyen hprawng, law ai. Ndai Hkawhkam laika daw kaba 25 hpe anhte hti dat yu ai shaloi, ndai masa ni hpe anhte mu mada lu ai. Ndai zawn re ai lam ni a majaw Yuda amyu masha ni maroi mare, masin n si ai, hkam sha, kaning gaw n chye di, n-gun gaw kya, n-gun gaw n bung, re ai a majaw, shanhte ni grai hkam sha ai hte, mi yet na sharung shayawt ai ga ni pru wa ga rai nga ai. Babilon mungdan kaw, Babilon hka shi makau kaw anhte hkrap nga ga ai. Mung mahka hpung kaw tingsai ni hpe noi da nna, anhte a shakawn ga hpyi nga ma ai. Ziun hpe myit dum yang, anhte n pyaw ai, anhte hkrap nga ga ai. Ndai shara gaw anhte shanhte hpyi ai hte maren she shakawn yang gaw, anhte shinglet ni gumra kaw ga mat u ga, Shakawn Kungdawn 137 gaw ndai shanhte sharung shayawt ga rai nga ai. Rai yang, ndai Yuda ni a mung masa, Yuda ni a hkam sha ai masa kata kaw, shanhte gaw, e, kaning n chye di sai, anhte gaw ndai hku rai sai gaw, bawng dung ai prat mung rai sai gaw, ndai hku sha rai nga sa nu ga, yau sai gaw, kaning chye di sa na law nga na, myit shayaw kau nna, shanhte nga mat ai kun? Shing n rai yang, myu hte mungdan hpe bai lu hkau gap ai ahkying aten du hkra, tsin-yam kata kaw rai tim, shanhte gara kaw asak hkrung ma ai kun ngu hpe, anhte matut nna bai hkaja ga ngu na n-gun jaw mayu hku re. Dai shaloi, shanhte ni gaw Babilon mung de hkru mat wa aten hta, amyu mat mat wa mai sai re i. Rai timung, shanhte kade daram du hkra dai shara kaw du taw tim, shanhte gara kaw asak hkrung ai kun? Ning re tsin-yam tsindam kata kaw rai tim, shanhte myit shayaw kau ma ai kun ngu hpe matut nna hkaja shaloi, Daniela laika daw kaba 1 daw kaji 4 hpe yu ai shaloi, bawng dung hkrum ai shaloi la, shanhte ni a aga hte laika ni hpe galai kau yak hkrum ai. Ndai gaw hpa baw matu ta, to change their thinking by giving them a Babylonian education. Babilon ni a hpaji hte shanhte a atwi ahkaw myit masa ni mahkra hpe galai kau ya ai hkrum ma ai. Yuda amyu masha ni Babilon kaw bawng dung mat ai aten, Hkalde ga hte laika ni hpe mahtang grau jai lang byin hkra galaw ya hkrum ai. Amyu langai a matu ga hte laika gaw gade ram du hkra ahkyak ai hpe anhte chye nga chyalu re ai. Babilon ni gaw Yuda amyu ni hpe Hkalde kaw nga mat nna, Hkalde ga laika hpe madung jai lang byin hkra galaw mat wa hpe mu lu ai. Dai ni anhte myu sha ni nkau mi hta mung, tinang a laika ga hta manang ni a ga hpe grau manu shadan jai lang mat ai hpe mu lu nga ai. Tinang a aga laika hpe manu shadan let, kaga aga laika hpaji ni law law hpe chye hkra galaw na mung grai ahkyak ai lam rai nga ai, ngu na tang madun mayu ai. Education hpaji, curriculum, ndai gaw masha a myit masa ni hpe galai kau ya, anhte gara hku sharin la jang, anhte gara hku myit masa ni dai hku sha sa ai. Moi anhte naw kaji ai ahkying aten ni hta, anhte sharin la lu ai curriculum, education, hpaji hku na, anhte ni sharin la lu mat wa shaloi, anhte a myit masin kraw lawang kata hta e, ndai Myen mungdan hta gaw, anhte gaw chyi sha let, ndai wora amyu kaba ni grai hkam sharang woi awn ai kata kaw she anhte shing lung nga ga ai, ngu ai atwi ahkaw myit masa ni anhte gaw rawng mat ai. Anhte naw kaji yang, anhte gaw dai tinang a amyu sha ni n law ai shara kaw nga kaba wa ni re majaw, sharin la lu ai hpaji mung dai re, aga mung dai bai rai mat wa shaloi gaw, anhte na myit masa ni dai de gale mat ai. Rai timung, hpang daw hte Karai mungga ni law law hpe bai sharin la lu na, shara mahku kaw ta tup ai hkan yu mat wa shaloi she, anhte na myit masa ni gaw, anhte a myit sawn ai chye na lam ni, hkawn hkrang ai lam gaw bai galai shai wa ai i. Dai re majaw, ndai education ngu gaw masha a prat hpe gungdap ya, myit masa ni hpe galai kau ya, i, ndai tsun ai lam ni hpe mung shanhte ni hkrum sha ma ai. Aga, ngai kaba wa yang gaw, hpunau ni a lapran kaw nga kaba wa ai, hpunau ni sa hku re dinghku ni nga gaw, anhte amyu hpan ni gaw dinghku 7 ram sha nga. Dai re majaw, tinang a ga ganoi noi, ganoi noi shamat kau ai. Rai timung, awa gaw grai shakut ai. Kaga ga hkum shaga ngu n tsun ai. Hpunau ni na ga shaga na rai yang, shanhte hpe dut sha kau na daram chye shaga hkra, ga chye hkra law. Rai timung, tinang ga hpe hkum malang. Dai majaw, nta kaw gaw tinang a ga hpe lu hkra ga, shinggan du ai hte manang wa ga hpe ma chye hkra galaw wa de. Bai sharin ya i, dai majaw, hpunau sumpung na lapran kaw nga tim tinang na ga n mat ai. Dai pa naw gaw, Chyum jawng lung wa yang, dai mi bai e, nau bai n sadi wa na, awa hte hka sai le i, tinang gaw tinang lu tsap sai de nga yang, dai gaw sumra ni bai, akyang ni nai bai lai wa na, Chyum jawng na, laika bu kaw pa, ngai hte nang Sanghung ginwang na shawng na, numpa sarama lahpai hpawn tawng, anu hpawng gaw, katun kaw pa lawm ai rai nga. Anu hpawng gaw dai hku shaga lai. E, yawng a tau, dai ni zi n sa na i nga le, i shi ngai hpe nga, ngai gaw shi hpe tsun ai, e, dai ni zi dwa na matu n di na e, pisi ni hpan ni e la ra nga le, ngu jang shi gaw, e, mai le, yawng a san, sa ga lai, anhte sabring ni hpan ni hkyen dam na lai nga i, anu hpawng gaw, n dum ai sha i, ndai ga hpe, tinang na ga hpe hkrak, Myen ga ga jang Myen ga hkrak, English ga jang English ga hkrak, dai English ga zawn n chye le i, dai hku ga ra hpe malap na n hkawng i, dai hku galaw wa she shara mari bawk san wa gara hku hkan madat na hku n chye mahkra hpe katun ka di na, Chyum jawng na magazine kaw bang kau yu. Dai kaw na, oh, an lahkawng na sumla jaw n re i, nung lahkawng na sumla gaw re re de, hei, yawng ma tawng nga, oi, yawng ma san saw zi, zi sa ga i, pisi ni hpan ni grai la ra, zi kaw ni hkan tam ga, e, rai hku ni galaw jang she, dai hpe katun kaw nga gaw ya shani kaw nna ya gaw grai sadi sai le i ya gaw, nau n di sai le, sara bawk sa hpe ma grai chyeju dum ai i, dai re majaw, magazine kaw hkrup sha ga rai nga, dai re majaw, anhte gaw, tinang a aga laika, n shadan mat ai. Law law anhte a kashu kasha ni hta mung law law rai nga ga ai, dai majaw ngai, myit chyanna gaw numsha ma langai mi hte shachyen hkrup ai, shi NGO kaw bungli galaw rai, grai ram ai, grai ram ai, ngai hte shachyen ai. Ha, sayama တွေ့ရတာ ဝမ်းသာပါတယ်. ဝမ်းသာပါတယ် သမီး ngu le, ye သမီး ngu ra sa le, ya gaw ni ma li n mai sa. ဝမ်းသာတယ် သမီး။ ဟုတ်ပြီ။ သမီးက နာမည် ဘယ်လိုခေါ်လဲ။ မေသဇင်ဝင်း။ အာ နာမည်လေးက ကောင်းလိုက်တာ။ အန်တီ နာမည်ကတော့ ဒေါ်ခမ်းစန်းပါ။ အန်တီကလေ ကချင်မ ဟုတ်တယ် ngu le, ye ကချင် ဆန်းပြဆောင်း ngu shachyen ai. ဆရာမ သမီးလေးလေ ကချင် ဟုတ်တယ်မလား။ အေး ဝမ်းသာလိုက်တာ သမီး ngu tsun yang wa she shi wa she. ဒါပေမဲ့ ကျမလေ ကိုယ့်ကိုယ်ကို ကချင်လို့ ပြောမှာ အရမ်းရှက်တာပဲ မလား။ အေး ဟုတ်လား သမီး။ အဲ့ဆို သမီးက ဘာလူမျိုးလဲ ငါ လာဖိုင်ပဲ ငါတော့။ ငါ လာဖိုင်တဲ့လား။ အေး လာမဖိုင်ဘူးလို့ လာဖိုင်မဟုတ်လား ဟိုကြ။ အေး အေး အဖေပြောတာပဲ လာဖိုင်ဆိုတာပဲ ဟုတ်တယ်။ သမီးနာမည်က နမ်မွန်းပဲ ငါလား။ ဟာ grai kabu sai. အေး nang လည်း Jinghpaw num kasha grai ram ai gaw နားမလည်ဘူး ကချင်မလို့ ပြောမှာ အရမ်းရှက်တယ်ပဲ ငါကြောင့်ပေါ့။ ငါရော gri mat sai le i, dai majaw, ga n chye sai, laika n chye sai, mying galai kau sai nga jang gaw, shi gaw အရမ်းရှက်တယ် gaw du sai la. Ya ndai, anhte a matu n dum shami, n dum shami hte, ndai maga de, dai ni anhte a kashu kasha ni grai law taw nga sai, ningbaw ningla shara gaw tsap taw, anhte kashu kasha ni kaw nan, ndai zawn e grai law taw nga sai, ngu hpe, anhte mu mada nu ai i, dai re majaw, shanhte ni gaw dai hku change galaw kau hkrum ma ai, galai kau ya hkrum ma ai, rai tim, ndai Yuda ni gaw hkam jang let, hpung dung ai prat kaw ting hkrak tinang a identity i, ngai kadai re ngu hpe n shamat hkra, i, shanhte sak hkrung lai wa sai ngu hpe mu lu ai. Ngu jang, nambat lahkawng hta gaw amying galai kau ya hkrum ai. Their loyalty by changing their names. Shanhte a mying hku na, shanhte a ndai hkam la, shanhte a myit jasat ni yawng hpe galai kau ya ai. Dai shaloi, anhte ndai gaw yu dat ai shaloi, Daniela ngu ai namchyum gaw, God is my judge. Karai Kasang gaw nye a tara agyi re ai, ngu ai hpe, shanhte galai kau ya, nam na mying gaw dai ni kaw na Belshazzar yaw. Belshazzar ngu gaw, Bel protect his life. Bala hpara gaw shi a prat hpe makawp maga ya ai, ngu hku galai kau ya. Karai Kasang gaw Nye a tara agyi re, Karai Kasang ngu, tinang na mying hte, tinang lachyum hte asak hkrung nga gaw na, Bala hpara gaw nye prat hpe n kaw maga ya ai, ngu ai hku na mying hpe kanai kau ya. I, ngut na Hanania ngu gaw, Madu gaw chyeju madun ai, The Lord shows grace, ngu ai hpe, gara hku bai galai kau ya i nga, na na mying gaw Shadrach. Shadrach nga jang gaw, under the command of Aku, the moon god. Shata garai a npu gaw i, shi a matsun ai kata gaw asak hkrung ai wa rai nngai, ngu hku galai kau ya. Ngut ai hpang, Mishaela ngu ai Karai Kasang tsawra ai wa ngu ai hpe, Meshach, who is like Aku, galai kau ya. Mying ni hpe galai kau ya. Azaria, Madu karum ai ngu ai hpe, Abednego, Nebo garai a mayam, i servant of Nebo ngu na galai kau ya. Mying ni hpe galai kau ya. Dai ni anhte mying gaw lachyum rawng ai. Ngai na mying hpe na dat ai hte, hkawn san nga hte, aw, ndai wa gaw ma kaw rai nga ai, kasha kaba dik rai ri nga ai. Yaw shada lam gaw shi prat hta e san ai hku na, myit san ai hku na, i san san seng seng hku na, chye nga u ga, nu ni wa ni yaw shada na, shamying ya. Dai gaw mying ndai hpe galoi mung matsing di na tinang gaw i, grai n kamsan wa sai law nga yang, shaput ra ga rai nga, nye mying gaw hkawn san, san ra, ya ngai myit bai makaw wa ring nga ai, nga jang mung mai galai ra i, tinang hkum tinang galoi alam le i, tinang hkum tinang galoi shadum ai. Anhte mying ni gaw lachyum rawng ai. I, gara amyu kaw tim dai hku sha rai nga, rai tim ndai Yuda amyu masha ni Babulon kaw du hte mying ni yawng galai kau ya i, ndai zawn re nna, shanhte hkum sha ai malu masha ni hpe galai kau ya, their lifestyle by changing their diet. Shanhte lu ai sha style ni mahkra hpe galai kau ya. Anhte gaw tinang na style hte tinang she rai nga. Ngai, anhte ni nang kaw na nga yang i, nga nga jang, wat majap jap ai wa she kahtang hkra jap ai sha yang sha, wang nga na mu rai nga. Europe de du ai shaloi hkrap mayu ai nbungli ntsa gaw jaw sha ni, ai ma n chye sha. Dai majaw, pawmuk ja ja de maya la na, n-gup kaw maya hpring sai nga hka hte wut wan ai. Dai majaw, Europe kaw du ai shaloi, are ni jaw sha, pizza jaw sha, n chye sha, n mu ai. Dai majaw, kaning n chye di kaya tim, shakau hkraw hte majap katsing jaw rit ngu hpyi ai. Dai majaw, pizza maya, majap katsing makrek, shakau hkraw chying bai krek na pizza pa mi mahkra sha hkru ra majaw, dai anhte na diet n re, anhte na style n re, i, manang ni na style she rai nga, chye gaw chye sha ra le, Roma du yang Roma hku rai tim, anhte gaw tinang na style hte tinang, i, lu ai sha nga, Yuda ni gaw sawng ai, Yuda ni shang lahkru n ga ai n mai sha, lahkru ga tim shat lai n lai ai n mai sha, shat lai lai timung Karai Kasang tsap ai n sha n mai sha, Yuda ni a diet gaw Karai Kasang tsawra ai hpe sha ai. Dai ni anhte ni kaw ma, kadai kaw mung dai hku re, rai timung, ndai ni hpe gaw shanhte a malu masha ni hpe ma, galai kau ya hpe anhte yawng chye sai. Ndai gaw galaw hkra n tsun ra, anhte yawng hkum magam gun ni hpe re majaw, yawng chye chyalu re. Rai timung ya, anhte dai ni anhte magam gun ni ma, ngai sara kaba langai mi tsun ai na ga, anhte KBC ni gaw hkum galaw nga yang kau galaw mayu ai, tsa mung hkum lu nga jang kau lu mayu ai, dai majaw ya kaw na gaw lu mayu ni lu mu, ngu ahkang jaw kau yang n mai na i, ngu taw dan ni myit jahkrat na hkyen ai nga i, dai shaloi she, sara kaba hkum se gaw n mai na re, hkum galaw nga di i, galaw galaw nga jang gaw, kaja gaw she madat ting ning re gaw, grai madat ai re majaw, matut na anhte hkring htawng ndai hku naw sa ga, ngu hku rai nga i, dai re majaw ya dai ni anhte ndai mung grai myit yu ra ga gaw rai nga ai, hpa mi rai rai lai, anhte gaw i, kasi ai ga de nga ai ni mung hkum lum ra nga jang gaw, i, anhte hkum magam gun ni mung ya jahtam gaw poi daw hkan e mung i, wai ngoi lu ra re, ngoi lu mat wa sai bai rai re jang gaw, buga ngai ni kaw na wa ngai hpe ning nga tsun ai re, gara buga jaw n tsun sai i, dai wa she sa nga, anhte kaw lai, poi daw ngut ai hte she, poi daw kaw wai jaw lu ai ga, ting she dai wai wa lu, poi daw kaw lu ngut yang grai ngam taw da, dai majaw ndai hpung sara ni hpe, hpung sara ni hte sara ma ni hpe angam jaw lu ai wa, grai yawng grai mani wa da, ga ma grai shaga wa da, dai majaw, grai pyaw wa da, dai majaw nang niအတွက် ကျွန်တော် မျက်မှန် ဒီသုံးဒင်း နိချို့ဝိုင် လိုသားဆိုင်ကလာ Amu madu rai nga, shi gaw hpung tau rai nga, dai le i, dai anhte myit na lam tu le, Dai hku rai sha, ramma naw bai tet jaw sai le i, bai myit rawt na she i, anhte poi taw kaw ba shing di sai re majaw, magum bu hpawng kaw wai palin 12 na sa ga, rai sai le i, anhte ramma ni mung, dai kaw she, anhte hpe mungga hpe htawn shut re jang, mai gara hku htawn na kun n chye na, lu nang na i, kun lu ngu na i, gaw ngwi ngwi le i, magum bu hkan hpa hkan ya hkan rai wa sai kaw na chyawm me gaw, rai tim dai gaw n mai ngu na ma, n mai tsun ai hkam jaw i nga, pawt wa na rai nga, anhte yawng maren re majaw, dai anhte myit na saga le i, ya, myit shaw wai ni ma galaw hkam wa sai, ngu kasi le i, dai gaw, dai, ndai Yuda ni gaw, ndai tsun re lam ni hpe e hkrum hkra mat wa, lam ni hpe anhte mu lu ai, rai tim shanhte gaw Karai Kasang n tsawra ai lam hpe hkrat nga yang gaw, shanhte ning ngu ra gaw rai nga. Karai Kasang pyi anhte hpe Babilon de e ning re bawng dung shangun ai. Anhte gaw yawma yang i, yawma lu chyi ya ma ai. Dai re majaw i, Karai Kasang gaw Yerusalem kaw she nga ai gaw, Babilon kaw gaw n nga na rai nga. Shanhte na machye machyang kaw gaw, Karai Kasang gaw Yerusalem nawku htingnu kaw nga ngu shanhte chye ai. Dai majaw, kyu hpyi yang pyi, Yerusalem de chyinghka hpaw da na, dai de man yawng na kyu hpyi she nga. Ya Babilon kaw Karai Kasang n nga. Ye, ya bawng mung bai shadung tawn da re majaw gaw, ndai ram mu mai ai hkawhkam lusha jaw sha nga yang gaw, anhte gaw Karai Kasang n rai nga. Dai re majaw, shinggyim masha jet ai hku na, yawma yang yawma lu rawt chyi ya ma bai ngu na myit yang gaw, mai na wa i, myit karum yu yang, rai tim shanhte dai hku n myit ma ai. Babilon kaw du tim Karai Kasang tsawra ai hta, shanhte ni mahkra hpe e koi hkam ai lam gaw, anhte nan hkaw ai mungga nan rai nga majaw, ndai hte rai jang gaw, na sai i, rai timung, tsun mayu gaw, Babilon mungdan kaw du mat wa sha shanhte mahkra hpe galai kau ya ai, dai kaw grau nna sawng ai gaw, makam masham lam mung rai nga ai i. Makam masham lam hte seng na, nambat 4 gaw, makam masham lam hte seng na, shanhte shagyip shagyeng hkrum ai i, ndai sumla Karai hpe nawku, n nawku jang, awn htung kaw hpang kau ai. Dai ram du hkra rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe hkye la na re, n hkye la dam di li naw gaw, anhte sumla hpe n nawku na ga ai. Shadrak, Meshak, Abednego ni tsun ai lam, anhte galoi mung n gun la nga mu ga re. Dai re majaw, ya dai ni, mi yet tsun sai hte maren, kade ram du hkra mung masa tsin-yam tsindam ni hkrum sha taw nga rai timung, Yuda amyu masha ni gaw Karai Kasang kaw sha sadi dung nna, sadi sahka let shanhte asak hkrung ma ai. Ya dai ni, anhte a tsin-yam, anhte hkrum sha taw nga tsin-yam, dai ni na ahkying aten hta anhte mung yawng hkra, kanoi bung ai hku nna hkam sha nga ga ai. Ndai aten hta dai ni anhte hpung woi ni, anhte hpung masha ni hpe gara hku woi awn na ta? E, kaning chye di sai i, anhte nga gaw manu taw jang rai sai, i, anhte lawt taw jang rai sai, ngu na kun? Shing n rai jang, ndai tsun re masa gaw rai timung, anhte gaw Karai Kasang tsawra ai lam hpe tam di na asak hkrung ra ai, ngu maga de woi awn sa wa na kun, ngu hpe gaw, dai ni anhte woi awn nga ningbaw ningla ni a lata gaw rai nga ai, i. Dai ni majaw ya ndai Yuda amyu masha ni gaw bawng dung hkrum ai ahkying aten hta rai tim shanhte dai hku nan shakut shaja ai. Dai hku nan Karai Kasang tsawra ai hpe tam di na, shanhte myit ga ting di na, anhte lani mi na aten hta gaw, anhte mungdan hpe bai wa lu gaw gap na le, ndai hpe nan shanhte myit shaja ai. Myit shaja i, myit shaja ai majaw, kaja wa nan Babilon mungdan gaw bawng dung nga ai shaning na na bawng dung ngut ai hpang gaw, shanhte tinang a mungdan hpe bai wa na ahkang lu masai. Dai ahkying aten nang e Nehemia na lam hpe myit yu ai shaloi, Nehemia gaw Babilon mungdan gaw i, nang ta sai, shi a amyu masha ni gaw wa mat sai, i, Yuda mung de wa sai, shi shadu na re i, dai ni kai she n pyaw nga gaw. Ya chyawm me gaw, anhte hpyen yen, ya ngai ma hpyen yen rai nga, hpyen yen hku na myit dat yu yang le, i, ya ngai ma shadu tawn da, ja hku de bai wa yang gaw moi na zawn e kai bai pyaw na re i, namsi sun ni, namsi sun hkan e bai wang htawng nga ni bai dawn la na, kachin chet tsap tsap gale kai myit yu di na pyaw ai i, shadu ai lam. Dai majaw ngai gaw anhte Sama ginwang na shawng kaw e anhte na sara kaba Nhkum Nawbaw hpe ngai tsun ai shara, na anhte KBC kaw na ma tsun ai gaw, i, manga ni, myit da ting, sharang, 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 manga ning rawng re, lu wa na re, lu wa na re, nga ya shi ning jan ma wa i, mung masa gaw kadai tek htum ai n re majaw, ya hte mani mung lu wa sa na re nga, anhte ram ram hkyen wa yu yang gaw, bai n rai mat ai. Anhte kyeng kaw na ni pyi ngai hpe ning nga sa nga, lu wa sa na re da ya, Sema nang gaw Ziun kaw nta nga re majaw gaw, anhte hta da hpun, Sema la kau yaw nga na, ju hpun ap ai pa nga, ngut jang e, hpakan tsin, hpakan tsin ma Sema nang gawng la kau da gaw, hpyen yen kyeng na, shapan kashin ai hpakan tsin wa, gawng la nga i, ngai hpe ndai sali wunli garan da ya hku masha ni, dai majaw ngai tsun ga, anhte mung wa na rai nga le, ngu tsun ya she, rai timung, sarama na tam sha ni Ziun kaw nga re majaw, anhte ju hpun ni sarama na kaw nga. Ya mu wa yang, yang tsawmra ni wa akyu hkam sha na gaw rai nga, amwi rai lu na gaw rai. Dai, grai hku pyaw ai, grai pyaw na ngu shadu ai, dai majaw ngai sara kaba hpe tsun ai, sara, anhte sama ni lai, hpyen yen yen ngu na bai wa shaloi, sharin hpawng shawng galaw na she woi wa ga i ngu, aw, hpa baw sharin hpawng nga ngu sha, hpa n nga sai ngu ai ga baw hte sharin hpawng shawng woi galaw na, woi wa ga, n re yang e, wora jut gaw sun matep kau ta, lira gaw shang hkawp langai mi tsat kau ta, lira gaw, ngai jahtam jahkying mi sha shadu di na, dinghku de kaw na, ja hku de wa nga ma dai, hkungran yup ra gaw myu de, dai majaw she mut ya gaw yup mayu di, sara naw naw n hkraw taw nga kaw na, ngai sa bari mun sanit dan mut ya gyit shakap kau ta ai. Ya wa na dai wa nyep yup na ngu myit tawn ta ai, ya wa yu yang n nga sai, hka shinglawng kaw rawng nga myit na mut ya chye mat sai ni. Ai, rai tim shingran kaw na gaw grai pyaw na re. Grai pyaw na re, hpyen yen bai wa ya, dai hku shingran ai la. Ya Nehemia mung dai hku shingran ai rai nga, wora ni gaw wa mat sai, ngai jaw nang gaw tsabyi jau na nga n ta, rai timung, shanhte chyawm hte she n pyaw nga gaw, ngu shadu ai rai nga. Rai she, Yuda kaw na ni, hpunau ni sa wa yang she, gade ram jam jau na, bunghku run mat sai lam, anhte amyu sha ni shing lam n nga sai lam, wa tsun dan ai shaloi Nehemia yawn ai, hkrap ai. Nhtoi na na hkrap ngu hkrap ngu ai Karai Kasang gaw kyu hpyi nna, amyu hte mungdan wa gaw gap na matu, shi woi shakut mat ai re, Nehemia. Ye, hkrap nga yang shi grai pyaw, kaw hkawhkam wa na tsabyi jau ai prat hte grai pyaw na shi nga lu ai re, amyu sha ni mi jam jau yang jam jau, anu wa ni gaw zeng rai nga, rai tim shi dai hpe shi grai hkam sha hte, hkawhkam wa gaw i akyu hpyi la, ahkang hpyi, hpun pa myit ni i, passport ni, visa ni, yawng hpyi la di na shi Yuda mung de wa, wa di na mare bunghku ku ai hpe wa woi galaw, rai tim tsun dat yang she grai ya, anhte myu sha ni hpe woi awn na mu, dik, a bung ai lu, bung ai lu, Yuda ni hte Jinghpaw ni, Kachin ni, bung bung ai wa, degree htum hkra bung ai, anhte ahpoi ni ma mara, gara hku galaw tim mara, mara wa n lawt ai hku rai nga. Dai majaw ya, gara hku galaw tim, gara Jinghpaw mara shagun dat na i nga wa, grai rawng taw le i. Dai re majaw ya, rai tim grai tsun jang gaw, n mai majaw dai n tsun sai i. Ya, matut na tsun saga nga jang gaw, Nehemia, mungdan gaw gap ai lam hpe wa woi galaw. Ha, shawng nnan e shi, gara hku kum na i ngu hpe shawng wa jep ai. Gara hku galaw jang, gara hku, gara hku, gara hku ngu hpe shi wa jep ai. Dai lam hpe Nehemia daw ba 2 daw kaji 11 kaw mu ai. Ngut ai hpang she shi gaw, woi galaw sai Yuda ni hpe myit sharawt di na bunghku kum ai lam hpe woi galaw. Woi galaw shaloi gaw, dai mare kaw nga taw nga ai, mi kaw na nga taw nga ai ni, Tobia ni, Sanbalat ni mara shagun ai, aga, Yuda ni, prat tup tup bawng du nga kaw na, ya wa mi she wa na bunghku bai wa kum, nanhte na bunghku wa gade ram nga nga na ma, jahkyu ne lai yang pyi run hkrap mat na re, hpa nya jahpoi ai. Rai tim, dai kata gaw shanhte bunghku kum ai, ka-ang hkum ngut mat wa. Ye, dai gaw Nehemia daw kaba 4 daw kaji 1 kaw na 6 kaw mu ai. I, rai yang, ka-ang hkum ngut wa jang, mau sa ai, Sanbalat ni, Tobia ni, Amona kashu kasha ni, Ashdod a kashu kasha ni, mau sai, shanhte dang sha n mai wa sai, mare grai shi malum nna grai hkrap wa sai nga, kajawng sai i. Ya ma anhte, anhte kaw ma, she wa yang gaw, o, wa hpe n ra ai ni she n nga nga gaw, anhte na namsi sun ni manang ni yawng hkra, la na she, ya namsi sun kaw na namsi du sha ni gaw, wora ni she rai taw nga, wora ni na madu jan ni lai. Ning bai nga law, ဒါငါတို့ရဲ့ယောက်ျားတွေ သွေးနဲ့ချွေးနဲ့ တိုက်ယူထားတဲ့နေရာ၊ ဒီလိမ္မော်ခြံတွေ ငါတို့နဲ့ဆိုင်တယ် nga na, du sha taw la, anhte hkai na namsi sun kaw na namsi ni hpe shanhte du sha, anhte bai du sha. Gade she pyaw taw shanhte ni i, ya anhte wa sa na nga jang, she n ka-un na, ndai shara gaw anhte ni nta ni kawan la na nga taw masai le, manang ni, rai tim ya madu ni bai wa sa na nga jang, n ra ai ni nga nga ai nga. Dai hte maren sha ndai Yuda ni mung dai Sanbalat ni, Tobia ni, Arabi masha ni, Amon masha ni, Ashdod masha ni gaw, Yuda ni wa na bunghku bai wa kum ai n ra ai. Dai majaw ka-un di na shanhte ni gaw, ndai ni hpe dingsa na, gasat na matu ni hkyen wa shaloi, Yuda ni myit htum wa. Bawng dung ai prat kaw na wa, matsan ni yan rai taw nga, grai shakut na bunghku kum ai, ya shanhte hpe je hkre ai ni nga sai, ya shanhte hpe hpyen ai ni nga sai, myit daw ai bunghku n kum lu sai, Nehemia e yau sai, anhte na prat ndai hku she rai sa nu ga, shanhte dai hku myit mat ai i, dai hku myit mat ai shaloi, Nehemia gaw hpa baw tsun ai ta nga shaloi e, ndai mungga grai i Nehemia n-gun jaw dat ai. Daw kaji 14 kaw, daw kaba 4 daw kaji 14 kaw, hpyen ni hpe hkum hkrit myit. Galu kaba ai hte hkrit mai ai Madu hpe dum mu. Nanhte a nhpu nnau ni, shayi shadang sha ni, kasha kanu ni hte tinang a nta ni a matu gasat mu. Nehemia dai hku n-gun jaw ai. Dai hku n-gun jaw dat ai shaloi, anhte gaw yau sai, anhte prat ndai hku sha rai mat sanu ga, ngu myit taw nga ai kaw na, Yuda ni n-gun kaba bai lu ai. Lu di na shanhte kalang bai mare bum hku hku mai de bai sa wa ma ai, n-gun shadat ma ai. Dai shaloi shanhte ni gaw, chyen mi gaw bungli galaw ai, chyen mi gaw bum hku hku mai, chyen mi gaw laknak lang ai, shim lam a matu lit la ai. Hpang daw de gaw, ai maga de gaw, laknak lang, hkra maga de gaw, ndai bum hku hku mai gaw, lak sama rai mi lang, tinang bum hku hku hpyen wa sa yang gasat, bum hku hku hpyen wa sa yang gasat. Ya dai ni anhte hpe rai gaw yaw nga mu, anu wa ni shing hkra naw galaw la na, yaw nga mu, mungdan gaw simsa ra ai, lu la mai ahkaw ahkang gaw lu la ra, nanhte ni shakut mu, shakut mu, hpyi hpyi ya nga ai nga le i, ya dai ni anhte dai baw ni law taw ma ai kun jaw n chye i rai gaw, shanhte dai hku galaw ma ai, galaw ai shaloi gaw, ndai zawn e galaw taw nga ahkying aten gaw, mung masha ni bai yak wa sai i, mung masha ni bai, Nehemia e, ya nkau mi gaw, ndai rau re na matsan jam jau hkrum nga ahkying aten hta, ja gumhpraw ni n lu ai, hkawhkam wa hpe akawk ni jaw ra, gumhpraw ni n lu ai, lu na sha na n lu ai, hkoi ya hkat ai. Hkoi ya hkat na atung hte hkoi ya hkat ai. Shaloi gaw shanhte grai matsan ai ni gaw grau matsan wa, i, myu sha shada da a lapran gaw, i, hkyit pyen ai re ahkying ma, katsan sha ya loi re nga, shanhte hku myit wa sam ma ai i, ndai zawn e masa ni bai nga wa shaloi gaw, ndai matsan mayan re ni gaw, anhte bum hku hku mai de n lu lawm saga ai, anhte bai yak ga ai, kalang bai manghkang kai bai, dai shaloi Nehemia tsun ai. Ndai ram re ahkying aten hta shada karum let, pawn ba let, ndai masa hpe gara hku lai di na ngu hpe e myit ra ai, nanhte dai hku hkum galaw, kalang bai shi dai bai hparan ra, dai shaloi she ndai lu sut lu su ai ni, shanhte Yuda masha ni shada gaw, anhte shanhte hpe n chye wat sa na, shanhte hpe anhte n hpyi sa na, nga na, ga sadi jaw di na she, ndai ning re tsin-yam kaw na lawt hkra shada karum pawn ba hkat nna, shanhte bai shalai ai ngu hpe mu lu ai. Ya dai ni na ahkying aten hta yak hkak ai lam rai law ai, nkau mi n lu lu n lu sha mat ai, ja gumhpraw yak mat ai, ya hte anhte a jinghku nta ni kat maw gaw, i, bawm wa hkrat ai, nta masha masum hkra mat ai, nta madu jan n nga mat ai. I, tsin-yam ni anhte a makau kaw law law re, ndai hpe anhte ta gindun let gara hku jawm shalai na, ya dai ni na aten hta, ndai Nehemia hte Yuda amyu masha ni gaw ndai hku jawm shalai ma ai, ngut ai hpang, gara hku galaw tim n lu mat sai nga jang, hpang jahtum gaw ningbaw wa hpe gyam sai, i, daw kaba 6 daw kaji 13 gaw, yu dat ai shaloi, ningbaw Nehemia hpe nan jahkrit shama ai laika mali lang, gaw sa shaga shangun ai, i, sa wa de, nang hte nan shaga hkat ra sai. Nang gaw Yuda ni a hkawhkam zawn re galaw majaw ya nang hpe anhte, nang hpe rim na shiga pru ai, ndai hte sai na anhte bawng ban saga, mali lang, masha hte nan wa shaga ai, manga lang, laika hte shaga ai, ningbaw wa jak jak, i, Nehemia woi awn taw nga jang she, hpang jahtum gaw makam masham hte myihtoi htoi yu yang ngu hku na she, myihtoi masu ni hte bai gunglau ai, amyu myu gunglau ai, ndai amyu mungdan gaw gap ai lam hta, lam amyu myu hku na, aloi hte sha byin ai n rai nga, ndai hku na byin ai, rai timung, ningbaw wa Nehemia jak jak, mat mat, dai hku na woi awn ai shaloi gaw, hpang jahtum, daw kaba 6 daw kaji 15 gaw, Karai Kasang kaw kamhpa ai hte, shanhte ni kyu hpyi ai, Karai Kasang e, nang she chye ya sanu ya, anhte hpe ning nga nga, Karai Kasang e, nang she mu ya sanu ya, ndai hku byin nga, shanhte ni dai hku Karai Kasang hte ga shaga let, ndai mare bum hku hkum ai lam hpe, gade ram yak hkak ai rai timung, shakut mat wa shaloi gaw, nhtoi 52 ya hte ngut mat ai ngu hpe mu lu ai. Ndai hpe anhte yu dat ai shaloi e, amyu mungdan langai hpe gaw gap na matu gaw n loi ya hka. Karai Kasang na ahkang jaw na galaw di pyi law gaw, anhte a atsam dat ra lam grai she law nga a hka. Anhte a kata kaw shada dip sha hkat ai, up sha hkat ai lam ni, anhte a shada kaw n ru n ra re lam ni, anhte shada kaw myit hkrum ahkying gumdin ai lam hpe hten za mat di na, ndai amyu mungdan gaw gap ai lam hta myit daw myit hten mat wa hkra, galaw ai ni mung grai she law nga ma a hka, manghkang galaw ai ni mung grai she law nga ma a hka, ngu hpe mu mada lu ai. Rai timung, ndai kata gaw Yuda amyu masha ni gaw, woi awn ai ningbaw a ga hpe tsawm sha madat mara nna, hpyen hprawng, hpyen yen, bawng dung masha ni she rai tim, gade ram kan bau magam bungli hta yak hkak hkrum taw nga rai timung, grai shakut ai hte, grai madat mara ai hte, grai myit hkrum ahkying gumdin ai hte, galaw sa mat wa shaloi gaw, hpang jahtum shanhte amyu hte mungdan gaw kap la lu ai lam hpe tsawm sha lu galaw la nna, ashim alum hte nga pra sak hkrung mat wa lu hpe mu lu ai. Dai re majaw, dai ni anhte a KBC ga baw hta, Hkristu hta amyu hte mungdan gaw kap ga nga ai hte maren, Yuda amyu ni a kasi hpe yu nna, tinang ang ai lit hta shakut ra na rai nga ga ai. Dai ni anhte hpe e sharu shatsang ai, dai ni anhte hpe e grai pyaw hku na nga kau shangun ai, kalang mi na ndai ngai na ga re kun n re kun chyawm ai gaw n chye i, tsi hpaji sharin ai shaloi, shu hpe e shanhte ga ai nna, shu hpe ga di na she dai hpe e shanhte ni gaw, ndai sawk sagawn ai i, dai shaloi gaw shu hpe kayat sat yang mung n mai, kayat sat yang mung lasaw lasa ni di mat na bai tsang na, manat sat yang mung n mai, tara hku sat yang mung n mai i, mahkra hkrak original hkrak re lu na matu gaw sat ra sa, dai she gara hku sat na i nga yang she, wan mang kaw hka kasi dun da, dun da na she dai gaw shu hpe bang, bang na she dai gaw wan hpe kangwi ngwi sha bang ya i, kalang ta n mai kahtet ai, kahtet jang prawk nga hpraw mat na sa nga majaw, kangwi ngwi sha wan bang ai, bang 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 bang, hka gaw kasi taw nga kaw na kangwi ngwi lung wa, lung wa, lung wa, lung wa re shaloi gaw, shu ndai gaw i kasi pyaw taw nga kaw na lung wa, lung nga, mai nga, nga nga, mai nga, nga manu nga, nga manu nga nga na nga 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 rai gaw, hpang jahtum gaw ndai kahtet ai dat a majaw shi kya mat wa shaloi gaw i, hka kahtet na hprawng ra sai nga shaloi gaw, hprawng na atsam n nga mat ai i, dai kaw sha shi si mat ai shaloi she shaw la na, tute tana galaw ai nga re kun gaw n chye i, dai re majaw ya dai ni anhte ni ma lung nga ai, naw mai nga nga ai, naw asin pye ring nga ai, naw mai nga ai, nga na hpang jahtum gaw atsam n nga mat ai de, n du na matu, amyu hte mungdan hpe e gaw kap sa wa na lam hta, dai ni anhte langai hte langai gaw ang ai lit ni gaw n bung ai. Kashu kasha ni hpe sharin achyin ai gaw anhte gara hku sharin na, amyu hpe mungdan hpe tsaw ra nna, amyu hte mungdan gaw kap ai lam hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, shang lawm chye ai kashu kasha ni tai hkra sharin na lit la ai ni gaw tai maga de i, woi awn ai lit la maga de, ja gumhpraw law law lu nna, yawng hkra, gara hku, galu kaba sa wa hkra galaw na maga de gaw kadai, mana anhte KBC ningbaw ma grai tsun sai i, pat jasan maga de shakut na gaw kadai, gara de, gara de, lit ni grai law ai, langai hte langai gaw ang ai lit ni n bung ai, i dai re majaw, ndai ang ai lit ni hpe, Yuda amyu masha ni bawng dung ai prat kaw na tinang ang ai lit hta Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga, tinang a amyu n shamat kau na matu shanhte gade ram ta hkring ta lang shakut ai hpe anhte sharin la di na, dai ni anhte ma hkyen lajang nga ra na re, shakut shaja nga ra na re, ndai shakut ai lam hta n loi ye gaw n rai nga ai, e, rai gaw n loi nga ai. Rai timung, ndai yak la ai ahkying aten kaw e, anhte nga shalai kau hku n re sha e, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hta lam shagu hta anhte kaba rawt wa na ga ai, nga hte maren, bai na Mahte laika daw kaba 7 daw kaji 24 hte 27 kaw e tsun tawn na hte maren, lungrawk kaw e gaw kap ai. Lungrawk, Madu Yesu a mungga lungrawk hta e ngang ngang kang kang gaw kap di nna, amyu hte mungdan gaw kap sa wa na lam hta, anhte yawng gaw tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe e tsun nna, myit hkrum ahkying gumdin ai hte, kaning re hpyen a gumlau ai, kaning re hpyen a je pat ai lam ni mahkra hpe mung hkam jan ai hte, amyu hte mungdan gaw kap ai lam hta, anhte yawng hkra mung ta gindun let, tinang ang ai myit hpe gun hpai let sa wa ga, ngu na i, ndai hte n-gun jaw let, hpung mat ai hku re, yawng hpe grai chyeju kaba sai.